Регионса веськӧдлысь аддзысьліс Ровеньки карысь воӧм велӧдчысьяскӧд. Ныв-зон воисны «Коми университетские смены» федеральнӧй уджтас подулын. Таво сменаыс мунас июль 17-ӧд лунӧдз. Программаын мастер-класс, ордйысьӧм да енбиа петкӧдчӧмъяс. Ксения Мишарина водзӧ. «Диалог на равных» — тадзи нимтісны республикаса юралысьлысь Луганскӧй Республикаысь школьникъяскӧд аддзысьлӧм, мый муніс талун Сыктывкарса канму университетын. Владимир Уйба вочавидзис томуловлӧн юалӧмъяс вылӧ да бурсиис. Я знаю, что в этом году вот ваша смена, она отличается от прошлого года, хотя мне сказали, что несколько ребят, четверо, да, есть в этой смене, кто был в прошлом году. У вас есть с чем сравнить прошлый год и этот год. В прошлом году всё-таки это больше был такой отдых и экскурсионная программа. В этом году она образовательная и профориентационная, поскольку вы в университете в нашем опорном, и, естественно, мы на вас смотрим уже как на будущих студентов. Велӧдчысьяслӧн кык котыр воисны Комиӧн дӧзьӧритан Ровеньки карысь. Челядьлӧн ыджыд программа: экскурсия да мастер-классъяс, Коми да Россияысь нималана йӧзкӧд аддзысьлӧм, спортивнӧй мероприятие да творческӧй рытъяс. Мне понравилось то, что мы очень часто ездим на экскурсии выездные, мы ездим в разные парки. Вчера мы были на Оленьем острове. Было очень классно. Мы фотографировались с собаками, с оленями, в волейбол играли. Очень понравился город за последнюю неделю, пока тут был. То есть, только единственное, что погода, конечно, подвела, дождь, а так город великолепный. Понедельникӧ нин челядь мунасны бӧр. Сӧмын мукӧдыс на пиысь кывкӧрталісны. Школа помалӧм бӧрын локтасны велӧдчыны Комиӧ. Ксения Мишарина, Северин Арпа, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.